Longri 12 Sar Karbi Amei pen pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong along Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei asong atum non malom dode sangse pen rong asar atum aphan kapamanghu asai keklempon abang ingtonpon melo pusi Mensing Teron pen pherangke amei along ningje. Lapen pini pherangke amei along kachetongdun Mensing Teron Longri 12 Sar Karbi Amei aphu, Dhorom Ingti Rap Chunbang, Harsing Teron Habe Longri, Longri Habe Lunsepo Barim, Rupsing Timung Rong Asar lapen Hemari Engleng Kongchunbang atum pherangke amei kangni along nangpachinidun. Pini Karbi Anglong angkangpi bangso alam alun kelang lapen karju abangphu bangphi atum aphan aphrangsi kardom nangpajir-iklo, kardom. Nelitum Longri 12 Sar Karbi Amei ahin pen nelitum pini kechepha nangkok mate press meet kebi nangkok alam aputhak ke lapu henlo. Je nelitum Nijang Karbi Anglong adim ke rong asar pen kedanglok Mutiar, Basapo, Deuri, Hemai, Pherangke, Habe an do. Lasi nelitum pu Nijang Karbi Anglong along abangke Kra lapen ke Kara pu abangke, lapu abangke nangbibidet si keme pusi nelitum asong mate nelitum Sar Habe Amei ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Alamthe ke nelitum ke non le Sar Habe pinpo kedo chot kali, nelitum ke ha ako pirthe plangrap penta ladak ke rong asar Mutiar, Basapo, Hemai, Deuri pinpo kedo adim pina, recho kedo adim pina. Nyong lasi nelitum ahin pen abangke la Kara lapen Kra abangke lapu nelitum Nijang Karbi Anglong abangke nangsengsedet nangpo. Kesenglo putanglote ladak theklongpo mo itum Khai lapen Karbi hiansi kachobhong dokokji. Athe alangtum abang pupo, netum ke Kra president, netum ke Kra president, ba Kara president, a secretary pupo, alangtum ladak alam nangpado-o tahai. Lapen asong chesengpo, mo pijo pen ke Habe aphanta alangtum man pipedetji asonsi non theklongbomlo. Pinpo aphanta aman pavedetji aphansi alangtum non keklemji aphan thekdunlongbomlo, angring klangbomlo. Doro khan neli lapen Socheng Dhenta malom ke Habe ave mate hapu pinpo ave adim abangke Diphu punon, Howraghat punon, Manja punon, hala pun athu abangke Kra lapen Kara abang kapangtang nangji abang kenangsotlo. Athe hala pun athu abangke Habe ave, Mutiar ave, Basapo ave, Deuri ave. Longri asar ave ha pun athu. Hala pun athu ahin abang le nanglitum Kra lapen Kara atum abang nanglitum ha pun athu le pangtang-iknon pu nelitum Nijang Karbi Anglong abangke nelitum rong asar pen kechenglok, Mutiar do, Basapo do, Deuri do, Hemai do, Longri asar do, pinpo do, nelitum anatthu abangke nanglitum abangke nangchijok undidet si me, lapen nelitum aron abangke je nanglitum nangchinilo, nelitum pu Nijang Karbi Anglong abangke police mate bang aron abangke nelitum ahin abangke pidamde, kipidamkom, lapen nelitum Longri 12 Sar Karbi Amei, lapen ke Ser Karbi Ser Hongthom kachoparai alam abang ta dak klangpon. Dak nelitum ke lapu helo kachoparai ke nelitum rong asar pen ha Habe pinpo an abangke ilitum Karbi aronsi jat alam alun dunoi itumsi chepachok nangji, itumsi chepakeng nangji, itumsi chepanai nangji pusi nelitum kachoparai do. Lasi nelitum ahin anatthu abangke, Nijang Karbi Anglong abangke, lahai alam alun abangke nangmathadun nangnelo, nelitum chingvaibompo, nelitum chepakengbompo, Kra lapen Kara atum abangke, Kra lapen Kra. Nanglitum seng pusitame, nanglitum Kara aron, lapen Kra aron abangke, nelitum ladak abangke kroi thekthe. Nelitum abangke, je ako pen kevangjir aronsi nelitum klemji. Lapen nelitum aron abang ta nanglitum ta nangkhangkhedun ta chokche. Nelitum ke ha ako pensi nelitum ako bang nangklembom vangbom akamsi nelitum ta Sar Habe rong asar pen kedanglok, Mutiar, Basapo, Deuri, Hemai, Habe pinpo anta nelitum klembom. Lasi nelitum aronsi rong asar kemanji abang pusita nelitum aron Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Kardom.